Nahina ragod. Nahina lang kay mahina ang kalaban. Grabe. Gihangak. Tara ba, dagan pa kag punitunon, oh. Kana ko ana, oh. Ito. Gano'n na pa, no, kill. Ano naman? Nagkakabalik. Kakip, eh. Gihangak na dun sidya. Ay, ikaw daw nang bulig ka, Joy. Grabe, bagtik ka, para ning bugdul, eh. Salam, well. Habit ko siya may gugain na. Oh. Grabe ka bagtik. Partida, doha na ka. Ay, isa na lang ka nabili ng isa. Kapag na ikaw bugdol? So mo to guys, life update. Muna nang nahakotan na ni bugdol diri guys. Na, diba, away po. Na kuan din natapok. Tara oh, napa man kay wala natapok ko asa. Tara oh. Kuha. Kuha, isa, 1, 2, 3, go. Mahilak mo na oh. Dili. Kuha na panguha na. Okay, very good juran. Mura nagmasak. Oh, awara good na. Tara kita niya. Nasa ilalom.